Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas. Dohok tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah madhita, suang songoni dihamu amanginang, na mengikuti ibadah melalui live streaming, totong parhalado madokon, horas jala selamat beribadah. Atong tapuji matuhata, mari demahita sian bukwede nomor 110 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga di pabatohon ibana tuho alejol ma, manang aha na denggan jala manang aha na niluan ni Jehovah siakko, ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho hasrepon maradopon de batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, saya lehon matuhami rohana tugu, na badia, pikiran adenggan dohot rohana ringgas, pasahuton ulaun nadenggan, saya lehon dame tuhami, asa sonak kami mangulu di bagasan pangodingim, saya marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami, saya ramoti jala pergugui mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhata, maret de mahita sian bukwede nomor 650 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion, imasian patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhan, patik palimahon, ikon pasangapon mudonatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tanon an lehon ni jabohoba debatam di ho, patik paonopon, unakko mamunu, patik papituhon, unakko mangalakup, patik pawaluhon, unakko manakko, patik pasiahon, unakko olo makatidakkon hata nasututu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap magi dogogo mahita tu Tuhan debata, laho mangulaon naho bar tu patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon naho bar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata, maret de mahita sia bukwede nomor 410 ayat 3 dohot ayat 4. Tato poti madosata na godangi tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni, sai sesa sude dosa nami, dang adong nahu pangasau kami dukkon ni asin roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahok kami tujolom, dibaheni, pasonang jada apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi gema baga-bagas taringo tuha sasaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni, nahudul di siamun ni habang saon ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujung akan nasadok rotu de batamar hite-hite ibana. Namangulu do ibana totong asa ditaknyakon nasida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita sian bukwede nomor 450 sia ayat 4. Tabigema hatane debata nagabe turpuk epistel di parmingguatta sadarion ima sian pesalmen biddu 34 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 8 damang dainang tajahama namar sikat sorin edde puji-pujian ni si David edde sian si David uju nalalean ibana di paula di jolo ni Raja Abimelek napalahon ibana gabe muli ibana. Jahoba do dipertunggul horohaku begionnya kanada ngolima jadi lasma rohana sida. Hulului do Jahoba jadi jalusiau jala dipalua ausian akka hagogotakku sudena. Jauh-jauh do nadangolon gabi ditangihon Jahoba jala dipalua do ibana sian hagogotanna sudena. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata mare demahita sian bukwede nomor 300 siap lalu ayat sada dot ayat 2. Oh
taha tidak komah taha porsiaut tai, songon nahina tidak kon di dongata saha porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sahatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman itu buhon ni si Maria, na gabe-gabeon si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni selatus. Nama tetar pajal do ibana dihau pinar silang, na tua tu banua toru deng ditanom, na melak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, amanai pargogo na soto dosani, disima ibana pamamlak sogo tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate, au persea diton di perbadia, jal adong sada huria nabadia, huria hato panialak Kristen akan nabadia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dianguluan naso rasuda. Amin. Tabigema kor exaudi.
tabegema titing namasa dohok nanaing pamasawan ni huriata. Shalom. Oras madihita sa libutna. Titing dihita di Minggu Sabtu Sadadu Trinitatis Sabtu Sada Agustus 2024. Topik mingguta imangonu na ibaru di bagasan Kristus. Ujangan kalima manang tiga titik tak. Na parjolo titik 2.1. Sermon Parhalado. Koordinasi Parhalado akan diadakan pada hari Selasa, 13 Agustus 2024, masuk pukul 17 WIB. Kemudian angka 3.2, persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 11 Agustus 2024, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Agustus 2024. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Selanjutnya angka 5.1. Jemaat yang baru puas natamba. Terhitung mulai hari ini, Minggu 11 Agustus 2024, telah menjadi jemaat baru di gereja kita, yakni keluarga Daniel Freddy Sidabalok, Ibu Eni Monensi Simatupang, beserta 2 orang anak yang datang dari gereja HKBP Resort Betel Tanjung Selamat Medan. Saat ini berdomisili di Komplek Puri Cipegeran Indah 2 Blok D6 Tani Mulia Rampah KBB WEB 9. Dohon pinangi dodo hormat asal jom-jom manasida dengan manasida. Molares. Berikutnya angka 5.2, jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 11 Agustus 2024, bahwa keluarga Robert Manahan Simanjuntak, Ibu Dorothea Minarti Borumanulang beserta 1 orang anaknya yang beralamat di Nusa Hijau Permai Blok H nomor 23 WEB 5 tidak lagi menjadi anggota jemaat gereja kita karena sudah pindah menjadi anggota jemaat HKBP Jalan Sisingamangaraja Cimahi. Berikutnya angka 5.3, baptisan kudus Manang Padidion Lebadia. Pada hari Minggu 18 Agustus 2024, Minggu Naroh, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus Manang Padidion Lebadia dalam ibadah siang. Bagi jemaat yang akan mendaftar supaya menghubungi Simpuawek masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Pastoral Manang Bimbingan akan dilaksanakan pada hari Jumat 16 Agustus 2024 di gereja kita mulai pukul 17 WIB. Kemudian angka 5.4, pembentukan panitia Pesta Gotilon. Gereja kita akan mengadakan Pesta Gotilon tahun 2024. Untuk melaksanakan Pesta Gotilon tersebut, gereja kita akan membentuk panitia dengan mengundang 3 orang jemaat setiap week. Undangannya menyusul. Pertemuan pembentukan panitia
akan dilaksanakan pada hari Senin 19 Agustus 2024 dimulai pukul 17 WIB di Gedung Sekolah Minggu. Kemudian angka 5.5, kegiatan Parguru Malua. Sehubungan akan berakhirnya kegiatan Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024, maka akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut. 1. 17 Agustus 2024, ujian tulisan mulai pukul 15.30 sampai dengan selesai. Berikutnya, tanggal 18 Agustus 2024 akan dilaksanakan ujian lisan bersama orang tua. Dilanjutkan ibadah pemberangkatan mulai pukul 13.30 WIB sampai dengan selesai. Kemudian tanggal 30 sampai dengan 31 Agustus 2024 akan dilaksanakan Retreat Parguru Malua. Selanjutnya pada tanggal 1 September 2024 akan dilaksanakan Neksidi dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Berikutnya angka 5.6 Pesta Perayaan Remaja. Pada hari Minggu 25 Agustus 2024 akan dilaksanakan Pesta Perayaan Remaja gereja kita dengan kegiatan sebagai berikut. A. Tortor remaja. B. Lelang. C. Acara hiburan. Kami beritahukan bahwa ibadah pagi dan ibadah siang digabung masuk pukul 8 WIB. Sementara ibadah sore masuk seperti biasa pukul 16.30 WIB. Selanjutnya angka 5.7, libur Sermon Week dan kategorial. Terhitung mulai tanggal 11 sampai dengan 18 Agustus 2024, Sermon Week dan kategorial libur Manang Mas Sohot dikarenakan peringatan Hari Kemerdekaan RI yang ke-79 tahun. Selanjutnya angka 5.8, jadwal piket seksi kesehatan. Dimulai bulan Agustus 2024, seksi kesehatan membuka jadwal poli di gereja kita yang akan dilayani oleh para medis dari gereja kita atau jemaat kita. Kemudian angka 5.9, pertanyaan PLD, Persekutuan Lansia Distrik. Gereja kita akan mengikuti pertanyaan lansia di Distrik 18 Jabar Tengdi yang akan dilaksanakan pada hari Jumat 30 Agustus 2024 waktu pukul 9 WIB. Acaranya pertanyaan lansia sedistrik, kemudian ceramah oleh Kabiro Ahmad dan Lansia HKBP dari kantor pusat, lalu lomba vokal grup bertempat di HKBP Karawang. Terakhir angka 5.10, pemakaian Alkitab TB2. Sehubungan sudah ada Alkitab TB2, terjemahan baru 2, yang terjemahannya ada perbedaan dengan Alkitab yang biasa atau TB1, terjemahan baru 1, tetapi tidak mengurangi makna dan isinya. Karena itu bisa dipakai dalam setiap ibadah. Songonima titing namasa di huriata, Tuhat tama nama masum madhurita, Shalom. Tapuji matuhata, mari demahita, sian bukwede nomor 657 ayat sada dohot udutna, puhutma tapasahat pilihan sada A dohot sada B.
Dami ni dibatana sumurung sian salhut naroha, mamangaramoti ati ang tidoho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas malihita salhutna. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhata, hatani debata dihita di minggu tasadarion, di mana tersurat di Efesus bidu 4, mamukkamai sian ayat 25, sahatu ayat 32, hujahama tangi hamuma. Dibaheni bolokok kamuma gabusi, hatahok kamuma nasitong galup tulonganna, ay ruas dohita sama hita. Ia terima samu, unang merdosa, unang sangamate mataniari somitop rimas muna, unang pasiat hamu sibolisi, naung manakkoi unang bemanakko, mulaulaw may bana, tangan naima sumarihon nguluna, asa adong lehonon na tunahorangan. Unang maruar hata nabusuk siap pamangamuna, naing manadinggan na tau padinggaton na humurang, asa daputan uli na ubigisa. Jala unang maarsahi hamu toddi parbadia ni debata, naung disahapot tu hamu tuari haluau ni. Dauma siak kamu nasariting ni roha dohot muruk dohot rimas, nang hata songgak-songgak dohot icak-icak, songoni nasa hajahaton. Alay gabi na basar mahamu sama hamu, akka para si roha, masih sesaat dosa mahamu, songon panesa ni debata di dosa muna, di bagasan Kristus idosahat ni turfuki. Damang dainang nahinahulongan ni Tuhata di dohata bata songono, ni suap bulu sibain nalas, ni suan uhum sibain nahoras. Secara prinsip ngulu ni halap batak pengedo lomodo rohana ngulu ni poparanna ngulu ni donga sahutana ikut di bagasan hahorason. Molo hata batak horas dan holan sada pengertian alai gudang na dicakupna balgana ni dokonna, bahkan dohonot tama hata horas ni halap batak mencakup sudi aspek ninguluna asa maringan nilai-nilai na positif sudi di bagasan muluna. Nisuap bulu si bain nalas, nisuan uhum si bain na horas, asa horas berarti ikonadongdo bainon. Hape majaga ngulu di bangsoon, ngulu di halap batakon, buama asa gabi horas. Ikonadong do bainon uhum. Ahado uhum berbeda do uhum ni halap batak sian uhuman. Uhum anong maakapoda, akatona, norma-norma. Norma-norma budaya, norma-norma ni alat, ikop patupaw may di bagasan ngulu ni halap batak asa hobbar tuaha. Na tinonahon ni opuna na barjului. Ala lokot do dingolo ni halap batak oputta si jolo-jolo tubu martuk koton si ala guddi akka uhum na barjolo na pinukka ni oputta si ihutonon ni na barpudi. Molo mangalo si halap batak adong do sanksi-sanksi sosial di bahin. Molo mangalaw si taringot tu uhum, taringot tu adat, di palaw si akuta.
Di pasirang siap paradaton. Nakina dokon STM di minggu pagi kan di pakaluar san STM niku bingung kalaki ternyata dang STM gua esok kabe parsahu tahu duina gua niaka istilai mai. Nah, habisan serikat tolong menolong do kan di dokon habis ini neko parsahu tahu do mana parmargaon sarupa mai. Nah, adong do uhumani sebenarnya tujuan di uhumi do hukuman Nabi Nenei dang adong na asing bukan untuk mencelakai tetapi untuk mengeraduti nguluni halak bataki asa horas-horas. Dungi didok mamuse diimbangi mai. Asa nita pulma buluk sihubi pinar saung buluk siala. Unang adong bangso Batak na manolsoli di pudian ni arina aisian nguluna na parjolo nunga adong dibain akka si paingon. Aiso si paingot na suada. Alanido di ngulu ni halap bataki selalu do dipaingot alamolo dialo do si paingot ni halap batak ujungna di palau doi. Ujungna di apokir doi. Doh takka lan nasing na marhadumu mai tusi. Alani hawak kadongan. Hacik do hape na hona uhum. Hacik do hape na mangalausi uhum. Hacik do hape na mangalausi akka poda. Hacik do hape na mangalausi akka tona. Karena setiap tindakan yang kita kerjakan, setiap tindakan yang kita lakukan, kita akan menerima konsekuensi sendiri. Ahado hahonaan ni tuturpug jami tao. Sian awal nunga adong di bait debata aturat tunatino panay. Dimula na nunga adong di bait debata aturat tunatino panay. Sudena sa parbuay na di porlakon. Boy panganomu alay na di parsitongaan ni porlakon dang boy. Sadari di pangakoy tonggor masih malolongmu. Mereka melawan amanah, mereka melawan perintah tona ni debata. Gabe hona uhum manasida. Atong alani uhum alani dosai. Hona uhum si Adam doho si Hawa. Ujungna doho maakapido parna. Sehingga hukuman atas dosa, tindakan dosa adalah kematian. Alani ido lam merdalan lam talpe ngoluni jolma itu dosa, lam talpe ngoluni jolma itu hasalaan, lam talpe ngoluni jolma itu akan nasohina lomohon ni rohani debata. Gabe hagiot ni portibido nonggudang di bagasan ngoluni jolma. Sian perbuatan inian dimurka Allah. Saya tadokod do Allah kita adalah Allah yang pencemburu, Allah kita adalah Allah pemarah tapi bukan pemurka. Allah pemarah di dokma ikon rodi suduk patoluhon rodi suduk paupaton pinopar niak kena mersuguni roha dia aleong ngeri halak Batak piga sudut teh pitu sudut idokon mangai pangalahu ni pungna indo idolak Batak. Nah, molosiani bergerak. Apakah masih ada hadiah bagi orang yang diciptakan oleh Allah? Adong dope hadiah dihita, adong dope basa-basa dihita, adong dope silehot-lehot dihita, ay ngamar dosa be. Ala upani tinuhor di dosa do hamatean ikom mate masude, marujung di hamatean masude. Alay nang pe parmuruk debata para siniroha do mana. Allah tidak pernah memberikan toleransi kepada dosa, tetapi Allah memberikan toleransi kepada orang yang melakukan dosa. Dilehom ma anak na nasasadai, laho manubus jolma na mardosay. Asa buah, asa parjabbar imana,
Asa unang gabi hamatiya bejabarna alay adong mahanguluan na saliling nililing na. Adong mamusay di ibana pakirimon na mangihut dang di portibyon dang di hasyanganon. Dungi hamuak kadongan dilehom matuhan Yesus. Tarsilang maibana, durus mamudarna. Mate maibana, turun maibana tu banua toru. Alay manaik mamuse tu banua kijang. Ado artina. Halak na mangulahod dosa na kinna sa marjabar be di hanguluani. Halak na mangulu di bagasa dosai nakin nung ngabe ditobus Tuhan Yesus ibana siya dosai molo pe mate ala ni tuhor di dosa dang marujung di hamatea bengulu ni pardosai molo olo ibana paibaruhod dirina molo olo ibana paubahon dirina molo olo ibana mengubah kehidupan naon dohot carani ibana lahomar Tuhan. Ketika kita diselamatkan melalui darah Yesus, maka kita dikatakan manusia yang hidup baru. Ngamangulu be di bagasan hay baruon nasihat Tuhan Yesus. Molo at orang nakin adong di bait tatanan norma-norma kehidupan nuaing pehamuak kadongan hita akan ang manada asi-asi hita nang majalo hasesaan ni dosa di dokma hamulang saluhuna solukok kamu majolma nai baru ta solukok jolma nai baru natinopa sumat tu debata imagudei. Karena kita adalah wajah-wajah Allah. Tasolukom mangolo na baru, songodia dong ngolo na baru nuaing. Halak nang manadda Tuhan di bagasan ngoluna, halak nang terdiri tu bagasan gowar di debata ama anak dohot di porbadia, naung di mataraikat tu bagasan harajaon di debata. Imang ngulutan waing ala niro marolopolop pita di bagasan nguluon ala dito hatta natotong maparali saluhutna dihita lumubi hasesan di dosai alayadong maulota. Hudokon iman itu harus direspon. Karya Allah itu harus direspon dalam hidup manusia. Nuaing bagaimana kita merespon dan bagaimana kita hidup dalam hidup yang baru. Naparjulu di dokma di ayat 25. Bolok kommagebus. Unang bimergebus. Orang yang sudah merasakan anugerah Tuhan, anugerah penyelamatan dan hidupnya telah dibaharui oleh roh Tuhan. Unang besay mergebus. Hata Indonesia nak berdusta. Hatahon na sito. Katakan yang benar. Walaupun kadang kebenaran itu menyakitkan. Alay buhay dumadokon hata na sitong di bagasan halap bohon. Buhay do na sitong ni dokon alay alamuru kiba madokon gabehera na salah. Buhay dutong ikot di bagasan halabohon madokon nasitogi. Sitong do na to oras madokok kata tu geleng na. Alay mulumuruk kamu madokoni tu geleng una pe sitong na dokon munay. Hera na sala do bigyon ni gelengi. So ni do hita. Law madokon na sitong pe ikot buhay do di bagasan lapok ni roha. Ngabinoto sala do ngan niba. Salah doho. Mangulo halap bata itormait do ya deh. Bayi songgaki hoa itu. Sarupa do istilah ni salah dohot. Salah dorangan tabay no nate. Alay hatahon na sitong. Dungi na mangihuk mo sa idokon. Molo tarimas samu. Odo nong gudang. Molo muruk. Isa na soya muruk. Margebus mula dong martudu. Itu kan?
Mula dong bertudu isi nasu hia muruk ni bertudu mergabus di. Sudah do hia hita muruk. Alai di dokot di muruki molo halak nong tumadda de bata, molo halak nong porsia di bata nong di baharui nguluna dangoloi gabe pendendam. Ala adorak somitto dobe mataniari nunga ikut sumurut rimasna. Jadi mulai tahap kamu na muruk muna tu jolba ingot tamu nama. Udokot melukai hatimu na sendiri do hamu isi. Ay molo gabe hamuna do mangingoti-ngoti rimas muna itu terus tu jolma. Hamu do na terluka. Hamuro na menderita, bahasa hita menderita, ay sa rimas ta tu jolma, dangi sangkoi hita, dangi pikiri ina muruk kita tu si, hape hita se menderita lani, ujung na gabi anong makibenci di hita, masa lo hita benci, hape hita se pikiri, mulu muruk kamu tu au dohonok lu bae muruk si sai, muruk kamu si. Boleh ngoting-ngotok kumuruk kamu tu au, lu jakku sih. Contoh na udok konon, asabu do hita, hape hamu, saya marsi gorgor, rimas muna tu au, saya marsi gorgor, isi namar sahid, manak kamu, payima, jangan na ngolo marsi gorgor rimas muna, pau buka muna rimas muna, sadok kem mamuruk, saya buruk itor, aja ita malak panggangin na, buruk sunguni. Alam mulo salah memang ikumurukat do. Alai ulang terima sampai berseding marah ada otaknya nanti kiba sekolah keleng berseding dang marsiat toan. Anong doa mama nasu marsiat toan, doa mama nasi. Anong danya tu hamu dong ngamunak ka mama, anggo mama bain majo. Alam murah doh laku tersinggung nanti. Madalapu perasaannya ke mama ukadang. Mulu pola bapak-bapak dang marsiat tu waktu bapak-bapak nasi. Amang Tuhan. Bisa barta. Aduk lapatan nabi dah. Mulu mama ukudok ko baik maju anggo sabor bui majui. Ala hola perasa doi pakai hamu dah mulu makata itu dong ngamunak kain nate. Jarang do memakai kena logika. Itu. Ulam munai gabi maju hamu memikiri jolma. Hamu saya pikiri, saya muruk kamu saya muruk. Saya pikiri jolma hamu na muruk. Alai saya paksa muna memuruk tu jolma. Ujungna ubanum mahamu jalwak kena poso. Mulu na matua ubanon hatua ummai. Itu dah. Dungi na mangihut hamu kadongan. Molo say dendap po di ngolum ingok ma di ayat na mangihut na mangulu sibulis dohorisi. Habi di di ayat 27 unang pasiat tamu sibulis. Wah hurua. Ingat di mana iman bertumbuh di situ iblis bersarang. Semakin kita meningkatkan iman kita, semakin kita mengokohkan iman kita, di situ juga iblis tidak akan pernah jemu-jemu meruntuhkan imanmu. Lam ringkas sama kamang merkur, merminggu, lam disido rosibulis, berbuah merkur ho. Lam burjuhamu dijabu, lam disido rosibulis. Lam burjuhamu kainang di parkarejo abuna di ulau muna natama dia do pandiri batalam di sido kudak sibulis bangilai lahita asabwa esolomorohan sibulis sok kita gabi anak ngide bata. Itu kan. Alanido unang pasiat jangan berikan celah kepada iblis. Lo masih nasibulisi tak masih bulisi. Ulon namai so sibulis. Unang majol mana tinopok gabe sibuliso. Unak sone rokon ni jol matto kadongan engos sibulisa bijol masian sibulis. Habis sibulisikan ulaud doi ulaud nasotamado sibulisi. Artinya bamulo olo hita mapasia tak hal-hal na songri di nguluta ba memang sibuliso mahita. Ate. Dungi dilok mamuse.
di norma-norma manang etika kehidupan adong mamuse di etika kehidupan naung manakko unang be manakko pargunahom matangamu na pinasupasu ni debata ima baen lau mangalului si panganommu ai ido di lehot debata tu ho jala marhita ido pasu-pasuon ni debata ho ido pada prinsip na panakko kan na malas mula-ulaun ujungna so na dokter ni iklan ima jalan pintas dianggap pantas itu tuh jalan pintas dianggap pantas manakko maulunna asal pamangat dang mula-ulaun habe askolingi saya dipikiri mana itu as job buti anggo disut dang ulo bira merjujak ka mau nanti marleng boleh hutakan ido fenomena ulan inna buti ngamulai be lului dong anu sadana inna ale dang ulo mula-ulaun manakko mah hola terdapat manakko buah maduhonon na menderita ise istrina manang ay penjara memang ilihat domangan ni mana penjara culu hali sadari ale geleng kadang mangak bijay bung ya na manakko hian molo naung dibaharui tot di Purbadia do naung mangolu hita di bagasak kaporsiaon unang be manakko tetapi dari hal yang negatif jadilah menjadi hal yang positif dan yang berguna. Nakim manakko alai didokon unang be manakko dipakai matangan nai mula-ulau kerejo di mana dungi boy ma marsileho-leho di mana tulunganna. Artinya orang yang sudah mengenal Tuhan dalam hidupnya dari orang yang terbuang tanda kutip menjadi orang yang penuh berkat dan saluran berkat bagi orang lain. Itu tinggal masa-masa kelami jadilah berkat bagi orang lain. Dungi unang marwar kata busuk kenapa lihat jolma ngabe dang zaman Nabi Nuaingi asaibi una pola pahata-hata mu jolma doh akan busuk udah kok di jami tanakin semua kita mempunyai masa lalu. Semua kita pernah mengalami masa kelam dalam hidup ini. Tapi jangan ingat masa kelammu hingga sekarang. Ingat kamu hari ini sudah ditebus oleh Tuhan. Ingat kamu sudah dibaharui oleh roh Tuhan. Alani ido ingotomu unang be ingot-ingot panak ko ommi. Unang be ingot-ingot hasa-hataw munajului. Alai nuaing loas ma dibaharui ho manotong. Gabi pasu-pasu. Jala unang dokot tulungammu. Eseran suhutat dahu najulu. Songolokiat dahu unang dok songoni bahasa pertobatan yang dinantikan Tuhan. Setiap manusia yang berdosa itu Tuhan selalu nanti. Sungguh lembut Tuhan Yesus memanggil, kau yang lemah datanglah. Masai labok Tuhan Yesus majou hona mardosa hona gale Roma ho. Tuhan inginkan mereka dipulihkan. Bukan pernah Tuhan menginginkan yang diciptakannya mati di dalam dosa. Alani ulang gabi otibbo manguhumi siat debata. Sotung olo manguhumi otibbo siat debata. Nejolo upungu songonot do. Unang. Nejolo ho songonot do. Huwoto hiat do ho songonon. Karena Tuhan menginginkan pertobatan. Tetapi bersyukurlah atas kondisi kita hari ini, kondisi yang diberkati oleh Tuhan. Jadilah saluran berkat. Udang arsahi to di Purbadia. Molo saya dikucakona songoni iroho dalam mangarsahi to di Purbadia. Ulau ni to di Purbadia doi lau merubah kehidupan manusia. Uruban itu di Purbadia do kita lau mubah lau menjadi orang-orang yang semakin baik di mata Tuhan. Tetapi kita mencoba lebih tinggi dari kuasa roh Tuhan itu. Bah, da keceruhan itu hani gabi tibo menghumi hapi au saya hupai do mulak ki anak ki na hutopai saya hupai do mulak hapi au saya dihumi ono nina.
Berhati-hati. Atong sungut dia do. Tetapi hendaklah kamu menjadi orang yang hata-watak na sungunon. Alay gawin na basar mahamu sama hamu. Anong Alkitab lupa ako nakin. Ado bahasa Indonesia ni. Ayat 32. Buka hamu jo. Hendaklah engkau mempunyai kasih mesra, mengampuni, saling mengasihi. Ulaon ni nang porsia tu de bata inama. Marsi haulongan nama, marsi ampunan nama. Asing nirang be ulo-ulo sibulis namai. Ulo-ulo sibulis namai. Jadi di hatabatak taburu hatabatakon. Alay gabi na basar mahamu sama hamu. Terimalah orang lain menjadi bagian dari kehidupanmu dan berikan hidupmu menjadi bagian dari kehidupan orang lain. Saling menerima. Nang terpaksa hamu na ikom mamora sudi. Dak terpaksa hamu ikut nama lo sudi, dak terpaksa hita di ngulu gelek tak kosor saling menerima karena itu anugerah Tuhan, berkat Tuhan para siroha mahamu. Para diakonia do halak Kristen, para siroha. Dan along dihami, odo fenomena memberi dari kelimpahanmu itu sudah biasa. Tapi cobalah memberi dari kekuranganmu. Tuhan akan mampukan jauh lebih dari apa yang kau pikirkan. Iroh kamang, kainang. Udang dokot di ngulum dang alok si bahinokku. Mangalehos yan nagodang nari iba. Na biasa doi. Tapi cobalah memberi dari apa yang tidak kamu miliki. Ujilah roh Tuhan dalam hidupmu. Hidup. Anggolan ni nadong do baik nadok petong ikulian onda gudang dah. Tapi jangan pernah beralasan saya tidak punya uang, tidak punya apa-apa. Memberi dari yang tidak ada itu jauh lebih membahagiakan hidupmu. Karena kamu mampu berbagi dari yang satu potong roti untuk dibagi ke 4 orang. Roma ina paropuan Samariai, paropuan natunaposo ni debata. Di paido ibana roti nai roibana mangalusi holat tinggal sadanay nama roti nami dohot miak diapang duksayon walak kami mate mahami alani eta marapak mahitanin na ahana terjadi habis roti nai down habis miak nai down alani do gabi adong edde dang rahabis sagu-sagui dang rahabis dohok miyaki. Jadi jangan pernah mengukur Tuhanmu dari ketidakadaanmu, tapi perjuangkan imanmu, kamu menjadi saluran berkat bagi orang lain. Amin. Itu. Dang boy holit. Nampe bagus dang boy holit. Jadikan hidupmu walaupun miskin bermental orang kaya daripada kamu orang kaya bermental orang miskin. Masih sesa dosa mahamu. Tada ni naung ni sesa ni debata dosa. Ikom masih sesa dosa do. Saling memaafkan maksudna. Dak terbaik ko. Dang anong salah ni dongamu tu ho. Dang terbaik ko. Dak salah ho tu dongamu. Itu kan? Teologi Bukit Deta. Hudokon dang di minggu pagi on. Teologi minggu Bukit Deta wadokon. Nang pat. Nang mata. Luhutna. Masalah tahe. Hula nasib pamereng niba ngamuruk jolma, marilah saling memaafkan. Ya. Ikom masih maafan di bagasan mulu. Masih sisa dosa. Asa mulu mardami rohon, mardami nguluon, saya suada marah dong nguluon, lam terpasu-pasu di bagasan pernguluon.
hamak kadongan. Topik ni mingguta ngolu ni baru di bagasan Kristus. Kristus itu hai baru otta mangulu mahita di bagasan ibana. Asalami baru nang hita manotong di bagasan nguluton imatio dei. Kita adalah meniru, bukan imitasinya, tapi kalau kita mau meniru bagaimana Allah itu menjadi Allah yang baru dalam kehidupan kita melalui Yesus Kristus. Saya menotong mahita di bagasan hantani di bata, tertinggal homa bakko ta nasa palari kopbe, molohia ho mangulahu kasalahan unang be ulahu ni, tinggal homai saulat nari molo hia salah dongamu. Unak ko otibo manguhumi hasalaan ni dongamu. Ai pertobatat do nani pangidoni Tuhan di bagasan ngulut taon. Tuhan mana mamang sumasuk hita salu na borhak mahita mang tu ulaut ta sigano pari. Borhak mahita tu keluarga ta. Borhak mahita tu nang rutinitas ta di bagasan lasne roha. Noaing satu ari sugut haduan semakin kuat di dalam Tuhan, semakin kuat melayani Tuhan, dan semakin kuat berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Pasu-pasu hatam asalokot di rohan nami, jala hupa husor hami, dungi ulah honon nami. Jolma perjahat dohami di ngulu nami oh Tuhan. Ala hidup ku tadahami Yesus Kristus nama nobus sami. Molobe huulahu kami hajahaton na selaun. Dangulah honon nami be Tuhan. Jala tinggal honon nami mabakko na sohasia di ngulu nami. Alegabi pasu-pasu mahami tunahu maliak kami. Daktar patu pahami holak kami. Urupi hami marhite tot di perbadiami Tuhan. Asaboi tarulahu kami. Dungi raduk mahami di patikmi. Raduk mahami di hatami. Mardalan di hasianganon. Pasu-pasu maruas ni huriam. HKBP Cimahi Jalan Luraon. Lumobi ma narapak beribadah noaing dohot tami di minggu siangon. Ati arong akka pergumulan nami bi hamonakut Tuhan. Pasu-pasu danak nami met pai bermagudangi. Namar sikola marbisu ki jala pistar bainom. Na mangalului karejo patongon karejo na mangalului sirokap di patongon sirokap ni dina na to oras margugu bay manangi aku sudi poparanna margugu bay na to oras marme menauli na denggat tu sudi poparanna lumobi makana tua-tua nami Tuhan kalansia di huriamon say ramoton jamoton ngulu nasida di hatuaun ni umuri Tuhan bui galinang toddi alai unang ma loas gali toddi nang hapor siaun nasida nang pikuk gali pamatangi asa totong manangyakon sudut nau poso manangyaku sudi poparan di tonga-tonga ni nahumaliang ali Tuhan nami jala di bata nami di bagasatikion martangiak kami turuas ni huriam na baru ro manang nagabe baru ruas di huriamon pasu-pasu amanami i dohot inanami i dohot yanak kun nasida hipas bait Tuhan mangulas ulonna jala jamoton nguluna nang di tonga-tonga ni bagas nasida luas ma gabe ruas nauduk nasida tuho ruas na burju na marhabiaran midaho jaho badebata songoni ruas ni huriam na pidda tu AKBP Cimahi Jalan Lurah
Pasu-pasu ibana Tuhan pahot nang nguluna diinganan huria naib baru. Luas gabe ruas naburju ibana di huria naib baru. Ulaun ni huriam alai Tuhan nanaing marpesta parheheon yanakon nami remaja di hari 25 Tuhan. Ukak marohan nami akka natora sakaruas. Asa huduku kami sudi ulaun ni geleng nami asa las rohana jala marhitilam ditat dan mahu Tuhan di bagasan ngulu nasida. Songoninang rencana ni huriam nanaing patupahon ulaun sakramen padidion nabadia tu poso-poso di hari Minggu naroon. Suruh akan atoras nanaing membuat terdiri anak konna asa di bagasan uduk ni roha rotu adu pamu Tuhan mabuat danak na pinalume homitu nasida pasahaton na tuho marhite padidion nabadiai pahipas nasida saluhutna nang dinaneng makatid ako kaporsiaut dope itu hari sada September pasu-pasu akayan ako namin na marguru na silaw neng ujian tulisan songoni dohot lisan rapat dohot na toras jala patupon nasida retreat ale Tuhan sudi prosesi hupasahat tami tuho pasu-pasu lumobi madi elek-elek nami di tangyang nami tuho di bagasa tikyon tuak karuas ni huriam ale Tuhan namar sahid natongon di rumah sakit nuaing ale Tuhan inang nyonya si matupang boru gultom nang nyonya si bulun boru si matupang nyonya pasaribu boru purba Keti boru tapu bolon Kesia boru tapu bolon Rona boru siregar Tuhan horo nama boto ay horo nama jadi hok kami pasu-pasu maruasmu napiak noeng di rumah sakit alani sahid nai pasuang hahi pasonna pasuang guguna pasu-pasu akka medis na manangani pasu-pasu alat-alat medis na pinakin nasida pasu-pasu obat Tuhan na pinangan nasida Tuhan ati adong sudut na poso no aingi na marsahiti humatok mamalum Tuhan asa tungbuhi mangulak ke sulomna jala dia kesudut na tua le Tuhan saya pamalum sahidna jala pa pos rohani kapoparanna alai pasahaton nami do nguluna tuho atik tungina ma partikian naik ko pasahatonmu tunasida mangolu manang mate homa Tuhan jala debatana di bagasan Yesus Kristus amin. Tajalo mahatani di batasian nasa hapor siautang pasahak ma piliamu parbuini hapor siamu piliap paduahon songoni dohot piliap bulanan nanaing pasahatota di bagasan hapor siaon maret de mahita. Sanggup nabi
Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringgan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tot dim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamina di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say romahara jaumu, say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Horas malihita sa luhut na